بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам, маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг тӀе а веана, цо шена иштта боцца хьехам бе, хьехар дахьара ахь, шега весет дахьара ахь аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо хӀума хьахийра аьлла-кх цуьнга. Хьалхара долу хӀума вай дийцира, шолгӀа долуш долу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу весет а, бина болуш болу хьехам хьахор бу вай. Иза хӀун дара аьлча, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, оцу стаге аьлла-кх хьалхара ламаз лардар, и ламаз леррина дар дӀадаьллачул тӀаьхьа. ШолгӀа Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا تكلم بكلام تعتذر منه غدا». Хьайн маттаца къамел ма делахь аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, айхьа дӀадина долуш долчу оцу къамелах кхана Ӏуьйранна хьайн цунах бехказавийла везаш долу къамел ма делахь аьлла. И хӀун бохург ду боху Ӏелам наха, Дела реза хуьлда царна? Я къа долуш долу къамел дина, Деле хьайна гечдар доьхуш, Деле хьаставала везаш долуш долу къамел ма хилийталахь, я нахана ца товш долу, тӀаккха шегахь пайда боцуш долу, кхана Ӏуьйранна ахь дина долуш долу къамелана, хьан валло метте хӀара къамел ма динера ахь, хӀара мича бух тӀера динера ахь, яра мича бахьанина динера ахь аьлла, наха хьо жоьпалла озор волуш долу, я нахана хьалха хьо бехказавийла везаш долуш долу къамел ма делахь аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шолгӀа ша дина долуш долчу весетехь. Цундела, лераме бусалба вежарий, бусалба вежарий, тахана дуккха а вайна массарна ма-гарри, ма-хаари даьржина долуш долу хӀума хӀун ду? Шен бала берг, бала боцург дуьйцуш, тӀаккха шена хуург, ца хуург дуьйцуш, кхана Ӏуьйранна цул тӀаьхьа цунах жоп дала дезаш. Тахана дуьнен чохь а жоп ца ло а, кхана догӀу долчу къематдийнахь Далла хьалха жоп дала дезар ду. Цундела, лераме вежарий, лераме йижарий, вай мотт ларбан беза вай, оцу маттаца вай деш долу къиной дукха кхета деза вай. والحمد لله رب العالمين.